inshuti bakundwa dusangiye ugucungurwa muri Kristo, ndabaramutse mu izina rya Yesu. Amen. Mwagwa rukurikirane rw'ivyigwa tumaze imisi turabira hamwe, tugeze ku musozo w'icigwa kigira gatatu cavuga ngo umuhamagaro w'Imana. Uyu munsi turi burabire hamwe ibindi vyo kwiga no kuzirikana, ariko tutarabiraba reka tubanze twidondorane kugira ngo mumenye abo muriko muravugana. Jewe mvuga nitwa Akimana Eveline. Nanje nitwa Manirakiza Lieve. Ego ndi mwene so Pastor Denis Shimirimana. Rero turiko turarabira hamwe ibi vyigwa no ibindi vyo kwiga no kuzirikana kugira ngo bikunde utahure. Ni ngombwa ube wararavye ivyigwa byarenganye mw'iki cigwa kigira gatatu kivuga umuhamagaro w'Imana. Reka dusenge hanyuma duce duha ikaze mwene data Lieve kugira ngo abashikirize ivyo twozirikana mw'iki cigwa kigira gatatu. Dusenga Imana. Amen. Urakoze data mwiza, turagushimiye ukuntu ukomeza kudukoresha kandi tutarabagororotsi. Izina ryawe nirihabwa icubahiro. Mwinginze ngo amajambo agiye kuvugirwa mw'iki cigwa akize uyavuga, akize natwe tuyumva, mbere n'abaduteza amatwi bose, mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane nk'uko bagiye badukurikirana abakunzi bacu. Tugeze ku cigwa ca nyuma c'iyindwi, umuhamagaro w'Imana. Ejo hahise twabonye icigwa ciza cyane ngo ico dusabwa gukora. No kuvuga jewe nka Lieve, wowe nka Eveline, nawe nk'umunywanyi dukurikirana, hariho ico Imana igomba ko wokora. Icifuzo nuko twomera nka Nehemiya na Ezira mu kwita umuhamagaro w'Imana, sivyo gahembe? Ego. Rero mu cigwa cy'uno munsi nyibutsa abadukurikirana ko tugeze ku munsi wa nyuma. Iyo tuvuze umunsi wa nyuma tuba tuvuze umunsi wa nyuma w'iyinga, abari vendredi. Umunsi wa nyuma kubera ko imisi itatu biheze tugiye kuja mu isabato. Ni igenekerezo rya 18 Gitugutu 2019. Hariho amajambo meza kuba dukurikirana. Hariho ibitabo abanditsi bagenda bisunga byanditswe n'umuhanuzi kazi w'Imana Ellen G. White, nk'igitabo Prophets and Kings mu Cyongereza, mu Gifaransa Prophet Erwa, mu Kirundi abahanuzi n'abami. Ku rupapuro aha mu Cyongereza rw'amajana 397 n'amajana 399 umuntu arashobora kuraba kugira ngo yimbike cyane mu kino cigwa. Rero abadukurikirana babisoma bashobora kubironka, bishobora kuboneka kuri internet bakabisoma. Bashobora kugura ibitabo ama hard copies bya bindi bikoze nk'uko bakabisoma. Ni ibitabo cyane byiza cyane, n'abakeneye kubironka tubona bibaronka birahari kugira ngo bashobore kwimbika cyane mu by'ijambo ry'Imana. Rero reka turabe amwe mu majambo bakuye muri iki gitabo Prophet and King, abahanuzi n'abami. Kuvyerekeye ubuhanuzi bw'amayinga 70 n'ingene bwagiye bushigwa mu ngiro muri kahise. Reka ntore amajambo ngira nsome n'amajambo yavuye muri cya gitabo twavuze Prophet and King. Igihe cyo kuza kwa Kristo, ukwimikishwa amavuta kwiwe na mpwemu yera, urupfu rwiwe no gushikana ubutumwa bwiza ku batarabayuda, byose byari byarasiguwe. Yesu ahabwa icubahiro. Amen. Igihe twiga amayiga 70 yatangiye guharurwa kuva mu mwaka w'amajana 50 n'akangahe 57. Amayiga 70 bagiye guhera mu mwaka wa 34. Mugabo hagati gato tugarutse iyinga rimwe n'igice mu mwaka wa 31 niho yasagize gute? Niho Yesu yabambwa. Sivyo? Amaze kubambwa ngo mwibuke yuko hariho uburyo bwo gucungura umunyabyaha bwari bwarashizweho mu kurinda ko Mesiya Segaba aza. Bwari bwo gutanga ibimazi by'amamasa y'impene, y'intama, amashuri y'inka kugira ngo amaraso ameneke haboneke umunyabyaha. Voilà. Mu gishingo c'ivyaha umuntu yakoze, amaraso yarameneka y'igitungwa kugira ngo aharigwe ibyaha
vyiwe ariko ivyo ngo vyashushanya Mesiya agomba kugira gute Yagomba kuza kuza. ego muri indi twarabonye yuko igihe twiga ivy'amenga 70 kuri Mesiya Segaba amaze gukugwaho no kuvuga ngo abayuda bamaze kwanka ubutumwa Imana yabarungikiye bakica umwami wabo yaraje kubacungura we Mesiya ngo hari igihe cy'isaha 9 umuherezi mukuru yari gatanga iki kimadu cyane mugoroba intungwa yamuciye umyanya y'intoki kigira gute iriruka bisobanura ngo ibitungwa navyo byari bigize gute byari bicunguwe amaraso yabyo ntiyarabereye kugira ngo ashobore koza umunya byaha amaraso ya Kristo niyo yaragiye ko twoza ibyaha esashimwe cyane amen. rero ngaha bavuze amajambo meza ngo urupfu rwiwe no gushikana ubutumwa bwiza ku batari abayuda byose byari byarasiguwe mwibuke yuko igihe abayuda banka ubutumwa bakica Yesu bakurikijeho guhama abamuyobotse akarorero ni Stefano umumaratiri yaratiwe amabuye aricwa amaze kwicwa twarabonye yuko abatumwa bacha bavuga yuko ngo abayuda batangwa inzu yabo ari iki ari umusaka ubutumwa buhindukirira abanyamahanga cyo gituma natwe twashikiriwe turonka ubutumwa mukara karyo ku bayuda ko gutahura ubu buhanuzi no kwibuka ishigwa mu ngiro ryabwo mu gikorwa cya Yesu Kristo yeretse abigishwa biwe akamaro ko kwiga ubuhanuzi yerekana ubuhanuzi bwatanzwe na Daniyeli kubijanye n'igihe cyabo yaravuze ati usoma niyubare Matayo 24:15 inyuma y'umuzuko wiwe yasobanuriye abigishwa biwe atanguriye kubavugishwa n'Imana bose mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we Imana ihabwa icyubahiro amajambo reka muri Luka 24:24 bigomba kutwereka yuko natwe uno munsi ntabwo dufise ubumenyi bwo gutahura iby'Imana ku rugero rwaho twokwirengagiza amajambo y'abahanuzi bisobanura ngo umwizera wese agomba kujya kuraba abahanuzi bavuga iki ubuhanuzi butubwira iki Bibiliya ivuga iki apana gufata agace kamwe nk'abajya abanindata bandi usanga hageze ku butumwa bw'isabato baca bavuga ngo igisabato ngo ni y'abayuda mugabo hageze gusambana baremera ngo ntugasambane hageze kwiba baremera ntugire gute ntukibe mugabo hageze kuri uziriza isabato bagaca bavuga ngo ya isabato ni y'abayuda je nararondeye ahantu umushinwa yabwiye ngo ntugasambane narahabuze byose byahawe bandi abayuda ku musozi nde muri Sinayi mugabo hageze ku isabato bagaca bayikuramo ari ikibazo bandi bagomba kuraba kugira ngo ntidusange twatwawe n'umugwanizi umucunguzi yari yaravuze abicishije ku bavugishwa n'Imana bose cyo gituma turavye ubutumwa bwabukine Imana bose dusanga bagenda buzuzanya ibyo yatavuze undi usanga yabivuze ibyo yavuze kuri urugero usanga undi yabivuze yimbitse cyane Imana ishimwe impwemu ya Kristo yari muri bo yavuga yatagura ivy'imibabaro ya Kristo bitari bwabe iby'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwagire buze buyiherukiye Imana ihabwa icubahiro muribuka yuko igitabo cy'umuhanuzi Yesaya kivuga cyane ku buzima bwa Kristo ataragira gute ataranabaho imyaka myinshi imbere yuko ntizagira gute avukira mu isi biciye muri Mariya muribuka ko igice 52 53 55 kivuga ibya Mesiya Segaba ingena zo hohoterwa ingena zo girirwa nabi no kuvuga ngo twirengagije kwiga ivyo bice by'abahanuzi dusanga ugutahura birakugiye kure y'ubwenge bwacu ego hari ibibazo ngaha bagiye baduha ndashobora kubanza kugira icyo mvuze kw'intuzeya kw'ibindi byo kwiga no kuzirikana aha bariko baratubwira ingene ubuhanuzi bwavuga ibijanye n'amayinga 7 70 bwashitse abantu rero turakunda kwirengagiza ibintu by'ubuhanuzi bamwe bakabifata nk'amajambo umenga nayakaguma nk'amajambo umenga yavuzwe n'abantu bakugira ngo bakabura imitima y'abantu babatera ubwoba ariko kandi
tubona yuko uhereye mbere na mbere hose abantu barasesa mu byanditswe. Usomye mu cete ca mbere ca Petero iki gice ca mbere ku murongo wa 11 urabona amajambo avuga yuko ngo barasesa igihe icari cyo n'ibimenyetso byaco. Usomye mu gitabo cy'ivyizigiro bihambaye naho kijya cigwa kivuga ngo umugorozi w'umunyamerika niho hari amajambo ahereza avuga ngo umuntu atiga ubuhanuzi ntazoronka umugisha kubera ko ntamenya uruhererekane rw'ibihe naho ibihe bigeze. Mu gihe tuzi yuko Imana yavuze ngo ntakizokora itibiye akabanga abasavyi bayo, ako kabanga rero yakatwibiye biciye mu bahanuzi, nta kintu na kimwe kidushikira giturumbuka. Ni nk'uko nyene Yesu Kristo yatanze ibimenyetso byo kuza kwiwe. Nk'abantu rero baciye ubwenge mu bya mpwemu dutegerezwa kubigendereza kugira ngo uwo munsi ntuzutwubire ko giturumbuka. Ego ntawo suzugura rero ubuhanuzi bikubugira nyambere agashishoza yisunze ibyanditswe nkuko twabihawe. Murakoze. Ni ukuvuga ngo umuhamagaro kuri twebwe abiki gihe tugomba kumera nk'abantu b'iberoya. Reka turabe abantu b'iberoya bari bafise uwihe mugenzo. Ibyakozwe ntumwa 17 ku murongo waho wa 10 turasoma gushika hepfo aravuga ngo nuko bere data baca banyuruza Paulo na Sila mu ijoro baja i Beroya, maze bashitseyo binjira mu sinagogi y'Abayuda, ariko abobo bari mico myiza kuruta abi Tesalonike, kuko bakiriye ijambo ry'Imana n'umutima ukunze, basesa mu byanditswe uko bukeye ngo bamenye yuko ibyo ari iby'ukuri. Yesu ashimwe. Amen. None kuki isi yitwa ya Gikristo uno musi abantu bemerera bakigishwa amajambo atari y'ukuri kandi bagomba gutora akarero kuri aba bantu ababizera b'iberoya ngo ntibari bameze nka Tesalonike, bo babwiwe ijambo kugira ngo baryemere, nabo baca batora umuzingo bahagira gute bagasoma. Ikibazo ahantu kiri nuko abantu benshi bitwa ko bayoboka Kristo, iri jambo barihereye abigisha ivy'yobokamana mu masengero iwabo, abari abapastori canke abo bitwa ngo n'abarimu, ugasanga bo ubwabo barikengera ntibashobora gufata Bibiliya ngo basome kugira ngo bavumbure ukuri Imana yatanze. Ico rero gica gituma muri ya mitego ya Satani, iyo afashe ivyiyumviro byabo bayobozi gusa, utusanga abo bayobozi baciye bazimiza igugu ry'abantu benshi. Kugira rero ngo umenye ukuri usobanukirwe ijambo ry'Imana mu by'ukuri neza na neza, nuko wowe nyene ubwawe gisomera. Ego kandi ngo muzomenya ukuri kuzobaha iki? Kuzobaha kwidegembya. Ego reka rero turabe hano umwanditsi hariho ibibazo byo kwigira hamwe yatanze, turabe bimwe muri byo. Ndasoma ikibazo cya mbere kiravuga ngo mu buryo bwimbitse ku cyumviro cy'umuhamagaro w'Imana kugira ngo ukore ikintu ukunda gukora, ni izahe mu ngingo ngenderwako woshobora gukwirikiza kugira ngo umenye yuko uriko urakora ibijyanye n'ubugombe bw'Imana atari gusa mu gihe ari ikintu usanzwe ukunda gukora, ariko kandi dufatiye muri rusange? Jewe nk'akantu ngaha novuga ko kwiki hari igihe usanga ikintu tugikoze kubw'ibigumbagumba canke ibishobisho, ugasanga nta muhamagaro dufise, ntabwo tugikoze ku ikintu kwanza kugira ngo umenye ati mbega ndiko nkorera Imana canke ndiko nkora kugira ngo ninezereze jewe ubwanje. Ubanza kuraba ubwa mbere, mbega iki kintu kizanira inyungu jewe canke ndiko ndagikora ku neza y'abandi. Uyu munsi rero ikintu cisha abantu, umuntu ntabwo ashobora gukora ikintu atari karakibonamwo inyungu ziwe ku giti ciwe. Ariko twigire kwaba barongozi, Nehemiya, turabe Ezira n'abandi bose ba Zerubabeli bande, igihe bahaguruka bagiye kwiki gikorwa nta muntu bigeze basaba umushahara, ntabwo bigeze babwira abo barongora ati rero murabona ko twe turabarongozi za muraba uko mutugenza niki. Kandi igihe bafata umwanya basengera igikorwa, ntabwo bigeze babona yuko umenga bobo barashitse. Nka Ezira turabona ukuntu Nehemiya yasenze arira
abwira Imana ko bacumuye be n'ihanga ryiwe ryose niko byagenze no kuri Daniyeli ntabwo yarondera ineza yiwe ngo avuga ati je ko ndi kumugwa ibwami cyo kimwe na Nehemiya ati ko nibereye ibwami bariya bazoba uko bashaka ntumbatse ariko baratuntujwe nuko ubwoko bwabo bumerewe nabi rero ikintu cyose twama tumenya ko turiko dukorana n'Imana iyo turiko turakora ku neza y'abandi. Amina. Na Yesu yaravuze ko ngo we atari we yitumye ahubwo yatumwe na se. Kubw'ibyo rero ntakora ibyo ashaka mugabo akora ibyo wamutumye agira gute agomba. Uzobona n'abantu mu isengero baje nk'umuntu yakoze iciza ugasanga bamwe barabashimiye ngo naka ngo turamushimiye ngo yakoze ibinini uwundi yakoze ihwa ntikivugwe atahana umujinya kubera ikijyo batagize gute batambuze ntibashima ni ukuvuga ngo rero tugomba kumera nka Nehemiya ubwa mbere tugomba kwiga ijambo ry'Imana tugatahura intumbero y'Imana n'intumbero y'umuhamagaro wacu. Ezira ngo yari inamuye mu mutima afata ingingo yo kwiga ibyanditswe no kubitahura kugendera mu byanditswe no kubyigisha abandi. No kuvuga rero ntushobora kumenya intumbero y'Imana kuri wewe atacyanditswe uri kurasoma nubwo buri umurongozi nubwo uri pasiteri ntabandi umurongozi mu ishengero ukaba ufite ibyo ujejwe tugomba kumenya ibindi ko ndakora mbega Imana ibugomba ko ndabikora gute ntugakendere ngumva ngo nzogenda gusenga ng'Imana ngibinyereke ngo mu nzozi ng'Imana ngibinyereke ngo mu mayerekwa no amayerekwa dufise ni Bibiliya yera byose byarahishuwe. Rero ikindi kibazo hano aha hari ikibazo gikurikira amasomo y'amajambo ngo inkuru ya Yuda yerekana amaherezo mabi y'ubuzima bwategerezwa guhesha Imana icyubahiro. Iyo Yuda aza gupfa imbere y'uko agira urugendo rw'iwe rwa nyuma Yerusalemu yari kurabwa nk'umuntu abereye ikibanza yari arimwo muri bamwe 12 cyanye nk'umuntu yari kwiroha mu buzimire butagira izina. N.G. White The Desire of Ages page y'amajana 16 igitabo uwifuzwe byose mu cyongereza canke Jésus-Christ mu gifaransa. Iyumvire inkuru ya Yuda isikaryote no kuvuga ngo baducire ku mayange ukeneye kwimbika no gutahura byinshi kuri Yuda hari ikigwa cyitwa Yuda nyene muri Jésus-Christ mu bivuze ibihe byose yo kwiga Yuda agatahura Yuda wariwe anamajambo make baduhaye yiwe aravuze ngo iyumvire inkuru ya Yuda isikaryote ngo mbega wari umuhamagaro wiwe wo guhemukira Yesu habe namba. Yeremiya igice ca 29 ku murongo wa 11 haravuga ngo kuko ibyo ndabiyumvira kari byiza gusa. Rero birumvikana Imana ntiyari guhamagara Yuda kugira ngo aze guhemuka ahubwo gusa Yuda wenye n'ubwiwe usomye ibyanditswe Yuda ntabwo yigeze hamagagwa wenye n'ubwiwe niwe yishoreye mu gikogwa kubera rero agiye afise intumbero yo kurondera ibimuhimbara byo mu bugingo yarabirondeye kugera yaho ashika kuguza umwana w'Imana ibyo nabyo byamubereye intandaro yo guca yiyahura atanuko yihanye. Yuda rero yagize amahirwe mabi kubera ko yumviye kamere yiwe yanka ahubwo guca yumvira amajambo ya Yesu nubwo bagendanye igihe kirekire we washimbere gusa amafaranga amaronko mu gikorwa cy'Imana. Rero iyo ugiye ushira imbere ibyo mu mubiri nibyo nyene utahira n'iki impembo yawe aribyo byashikiye Yuda. Mwarabonye iherezo ryiwe yaratwaye na bya bindi abonye ko ataho bimushikana abaherezi barabyanka aruhira kugenda wenyene arimanika akorose acarasaba. Iryo niryo herezo ry'umuntu ashira imbere kamere yo kurondera ibintu mu bantu b'Imana aho gushaka Yesu Kristo. Rero reka turangirize kuri Yuda. Musoze Yuda afite inyigisho nyinshi twomukurako yo tubera karorero kugira ngo tugira twitwarire iby'Imana igomba. Yuda ngo ntabwo Yesu yigeze amukura muri bo mugabo intumbero ziwe yamazibona akantu kose gakozwe yakabyaza umusaruro. We yaraba Petero akaraba umwete afise akabona ko nafise umwete ntabwo yize. Yaraba Yohana yaraba
akasanga niwe yegereye Yesu yo wa kabiri. Mu bisanzwe niyo ngo bagiye gufasha umworo Yuda we yakuramo komisiyo. Rero mu ishengero nk'abantu bafise ibyo bajejwe bakura amashengero ya pastori ibintu by'amakomisiyo dusanga twabaye nk'abayuda hamwe muratora abaneza ibintu by'amakomisiyo ntiyazarabyaza umusaruro ibikorwa by'Imana. Nuko Imana dufashe mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenye Imana. Mwami Imana umwami w'isi yose izina ryawe rihabwa icubahiro. Amen. Turagushimiye kuri iki cigwa ciza c'umuhamagaro wawe kuri twebwe. Turakwingize ngo ubugombe bwawe bube kuri twebwe. Uhumure ubwenge bwacu udutahuze ivy'ukuri kandi uduhe kuba abagomba guca intumbero y'ubutumwa bwiza. Kamere yacu itsindwe ubushobozi bwa mpemu butuganze tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.